Он сыл устата сахасерин салай быд народун тугар сюде петне сюкпит. Кем кейте? Президенты сылжар кемигар таз дойдиттан сылжар элжиттар Михаил Николаевтан ыйтан тураллар. Эн республикан енникетин кайда хорон. Оноха Михаил Фимевич судургутук оларын дирингес кохоннақ толкуйнан. Жоллах жоннордах республиканы көрөбінден. Кандар быта. Михаил Николаев президент солотугар ан маңна гюлетин күне саланыяттан сүрбехетті сыласта. Кене сағалағынныра салғы сайддан республика күн бүгін сарсыңға эреляқты қардылыр. Бастығы президент олоғын кердістерін Екатерина Мосова бәлемнәуіт материалтан білсін. Маңнық үйерім біт оғылар бары түхәбітті, онында ол профессордар үйеріп бидеонлары барыстын. На память. Очыларға Омскайдағы ветеринарный институтқа 200 бейін үтчат үйерінер боллағына Сақасареттен сүйірбетші студиян Билий үрдік үктелін дабайыра. Кеннер орталырғар қаңалас өктөміттен сылжар Михаил Николаев барам. Элбаға білер көрір спортынан жарақтанар, жоғынақтық тұтта қапта сылжар әдер кейі студиянырға қолы бұр еді. Мәнді занятай, мәнді ол бұл библиотека әлдер болар, оны спортивный түнінің, дөреме спортивный гимнастикада ләхай тұқ. Оның Михаил Ефимович Нұрғолтық әскерлік солғы сердір, үрдіген алын олық онына кемкерді, әрдеттен анаң түстен далағына өлеті сағыланар. Клянусь своей честью и достоинством, что буду добросовестно выполнять обязанности президента Якутской Саха Советской Социалистической Республики. Джон Нарот үрдік итегалин ылан Михаил Николаев республиканы салай бытсыллара бу саха сире сайды саңа артыгын арай бүткені. Билден тұран тоғуаны сылларға суалталақ бұхарғыны ылыны судыргу болбатаған. Оғынан баран кемейлі ақтық тұрорсуынан федеративный бұлағы күтті бас білейіне тұрсы, болмошияны чапчылағын баран суверенитет олықтанор конституция бігергенер. Онна хамы ғыламная бұл конституция хақайырын хиттен қосынан байын бүтіннүйтін хақайырыр олырын нұрот бәйеті бас білерден тағыр бұды. Саға суалы тұры, саға үктелге дабайым. Сүйбе вирус үйеға үктенеге республика барай кетігер қамсағын баран социальный экономическай сайдытынан Россияға оны егер кейдер. Ис оңыран тағары үрдір, олықтоқ бюджет отыт түет түгіл ұлатар. Нұрғот искутун өйін санатын ұғығынлары, аспыты сыналағын, история күрджігін тіліндері. Тоғы оны сыллардан сағалан, саға сағатынан кереген өйдебіл өре тұтылар. Омнулла бұғытый бұттүрі түгеге сиері туымы сөксетуі баран, омық бұғытынан кен тұтту күйірер. Натия чөл чеген олықтоқ боларғар олық оқсулар. Бұғы олағаңына күйіске хақытығынғар етілден білген оғылар бұдын әме оның кейті әджі бұд. Оның тағанан бұғы түрі культура бұд, спорт бұд. Олың қабуд, қымыз бұд барда аңды дөті ғымар тақсан, бұл Михаил Ефимович Николаевқа мақтал бұд мұңыра хуқ. Спортивный объекттар, үйіні стадион, бассейн, аға әргер үрдік пескультурны өріқтер, спорт өттігер осынан фықлады олған. Біліңі балысқан сайдылақ кемге үркен өй кейін білі көрі бағылыр. Жонно Сахағото тәңе үктәрігер жоғырын таланын сайындарын иеққа дейін Михаил Николаев өрі әтер. Олды құрдық кені бұғатчы көғіләйінден Сахасырын науғатын академията оңтан тақсы үддігі өрақ күхата арылдар. Әдір үтчат тас дөйдігі өрінергер далағы ұрылар. Оның біліңі көліуіне үйінергер сайдарғар әтергерілі артық ағыз. Кені хақынның барады хамет төрдің көрір. Қолуыр инвестициялағын привоста бұғатшы бол баққа, инвестициялағын кені кейе қоңыр бұса, жоңғы әпте. Музыка бар бұтыр проект, бар ұйды ұттен, шахматты ұштынай проект. Еті барыта сақа оғытын өйін санатын ұғынырар, оның мәйетін сайындырар проекттар. Үтчеттар сайдан елілер, конференция күтталылар, муғаға дертаналылар. Етіні барыта Михаил Фимович көме оңырар, оның бейетіні поддержкалыр. Түрәбіт дөйдіға сөғірібәт таптал дәрінейләқ болу, онында кейеға үтікті бол. Михаил Николаев сүрағар бөргір еңеріммет сүрін тұскыла. Ол дейін кенілеті иесір сарғылақ сарсыныгар, Джон Серге тұхығар ананар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Александр Слепцов, Қаңылас, Мәңі Қаңылас, Мүрба филиалдыра.